Cristo para que Él nos haga feliz We don't come to Him to He make us happy. únicamente. That's the unique thing. Nosotros estamos aquí para cumplir la misión de Dios We are here to fulfill the mission of God y esperar de los cielos a nuestro Señor Jesucristo. and wait from the heavens our Jesus Christ. Así que la espera es la actitud de la iglesia. So the waiting is the attitude of the church. Pero también la parábola nos dice que el esposo o el novio se tardó en llegar. But the parable also says that the groom delayed in that coming. En los días de Pedro, In the Peter's day, la gente se desanimaba the people get sad about it. y decía, ¿dónde están las señales de su venida? And they say, where are the signs of his coming? Está tardando. It is delayed. Entonces, hermanos, nosotros también estamos esperando y parece que el novio tarda en venir. And we are also waiting, and it seems like he is taking a time to come. Pero de que vendrá, vendrá. But the truth is that he will do it. Nuestra responsabilidad es esperar. Our responsibility is to wait. Pero también nos dice la parábola But also the parable says que el novio llegó en un momento inoportuno. that the groom arrived in a time that was not expected. La Biblia dice que llegó a la medianoche. The Bible says that he arrives at midnight. Y en ese tiempo las vírgenes estaban durmiendo. And at that time, the virgins were slept. La espera las cansó. The waiting tired them. Hermano, y ese es muchas veces el estado de la cristiandad. And that sometimes is the state of the Christianity. En la espera estamos durmiendo. At the waiting, we are sleeping. Algunos están cabeceando y otros están completamente dormidos. Some are almost there, but others are all already slept. Y la Biblia dice que de pronto se escuchó un clamor. And the Bible says that suddenly they hear a cry. Aquí viene el esposo, The salid groom a is recibirle. coming, so go out and receive him. El apóstol Pablo dice Apostle Paul says que se escuchará la trompeta they will hear the trumpet y el llamado de Dios. of the call of God. Y entonces nosotros dejaremos esta tierra And we are gonna leave this land y subiremos al cielo. and we're gonna go up to heaven. Así que Él está esperando So he is y waiting viene de pronto. and he is coming. Pero la iglesia suddenly. está durmiendo. But the church is sleeping. Así que es tiempo que nos despertemos. So it is time to wake up. Cuando llegó el momento del retorno del esposo. When the time of the groom return arrives, Ahora, note, la historia, que la parábola se enmarca en las tradiciones de una boda judía. the parable, it is marked on the costume of the Jewish wedding. Las bodas judías en los tiempos de Jesús eran en tres partes. These weddings on the time of Jesus were in three parts. La primera, el compromiso. The first one was the engagement. Cuando el novio y los padres del novio acordaban When the parents of the groom accord y él entregaba el dinero and they give them the money al padre de la novia. to the bride's father. Y el padre se comprometía a guardar a su hija. And they get that compromise to take care of his daughter. Esa era la primera parte, el compromiso. That was the first part of the engagement. Luego, el desposorio. Cuando finalmente firmaban el contrato. Then when they have that marriage and they sign the contract. En hebreo In Hebrew, es ketubá. it is the word Ya ketubah. conmigo, ketubá. Entonces, cuando se casan, So when they get married, la ketubá es el contrato. that ketubah, it means the contract. Que tú vas a cocinar, It means that you're going to cook, que tú vas a trabajar. that you're going to work. Luego venía justamente la tercera parte. And then arrives the third part of the engagement. Es cuando el novio salía de su casa It is when the groom went out of his house y iba a la casa de la novia, del padre de la novia, and went to the bride's house a buscar a su esposa to take his bride, para llevarla a la casa que él había preparado para to ella. take her to that house that he prepared for her. Hermanos queridos, Dear brothers, ya Jesús vino. Jesus already came.
firmó el contrato He signed that en contract la cruz del Calvario, at the cross of the Calvary. resucitó He raised y se fue a la casa del Padre. and he went to the house of the Y él Father. dijo And he says que se fue a preparar morada para that nosotros he went there to prepare a house for us. y que va a regresar And he will return a buscar a su to novia. get his bride. Así que lo estamos So esperando. we're waiting for him. Estamos esperando We're waiting for him. que la corte que acompaña al novio And that cord that comes with the groom diga, he aquí viene el esposo, says, here comes the groom. salid a recibirle. Go out to receive him. La Biblia And dice the Bible says que cuando se escuchó el clamor, that when they hear that cry, las vírgenes se despertaron, all the virgins wake up se quitaron las lagañas, and they just clean their eyes. la babita, The saliva. se arreglaron They get y ready fueron a buscar sus antorchas. and they went to get their lamps. La palabra para lámparas The word for lamp, es la palabra, realmente significa antorchas. it really means a Una- torch. Una antorcha. It means an torch. Las vírgenes tenían cada una antorcha So each one of them has one que tenía una parte arriba que tenía la mecha y un poquito de aceite. that has on the top part the flame, Y todas estaban esperando and all of them were waiting para acompañar al novio to go with the groom hacia la casa to the house para celebrar. to celebrate Las bodas judías the Jewish wedding. generalmente duraban 7 días de fiesta, They used to last around 7 days, una semana de a fiesta. week of Y celebration. la Biblia dice And the Bible que says cuando el Señor venga por su iglesia, that when Jesus come back from se his church, celebrarán las bodas del Cordero. we're going to celebrate the weddings of the Lamb. 7 días de fiesta 7 days of wedding en la patria celestial. at the heavenly place. Así que estamos esperando So we're waiting las fiestas that party, y hay que estar preparados. and we have to be ready. Pero la Biblia dice But the Bible says que cuando llegó el novio, that when the groom arrived, 5 vírgenes, 5 virgins, sus lámparas, sus antorchas se estaban apagando. their lamps, their church were turned it off. Ahora, ¿qué representan las antorchas? Now, what they represent? Las antorchas simbolizan The churches represent el testimonio the testimony y la experiencia and experience del cristiano of the Christian con el Espíritu Santo. with the Holy Spirit. Amén. Pero la Biblia dice que las antorchas de 5 de estas vírgenes se estaban apagando. But the Bible says that 5 of these lamps were turned it off. La pregunta, The question is, ¿por qué se apagan las lámparas? why they turned off? Hay 3 razones. There are 3 reasons. Primero, First, las lámparas o las antorchas se apagaban they turned off porque se les acababa el aceite. because they run out of oil. El aceite que era utilizado por las antorchas The oil that they used to use for them, era el aceite de oliva. it was the olive oil. El aceite de oliva es importante. And the olive oil is important. En la Biblia, el aceite de oliva es un símbolo, un emblema del Espíritu Santo. At the Bible, the olive oil, it means the Holy Spirit. En el libro de Zacarías, en el capítulo 4, In the book of Zechariah, chapter 4, la Biblia nos dice the Bible says que Zacarías fue despertado, tuvo una visión. that he was waking up and he has a vision. Veía un candelabro de oro macizo, de oro puro. He saw a golden lamp, Que tenía 7 brazos lamp that has 7 branches, y encima del candelabro había un depósito de aceite grande. and above it was a big pile of oil. Y este depósito de aceite And this pot of oil, se conectaba con el candelabro por 7 tubos. it was connected to the Y a un costado y a otro costado del candelabro y del depósito and they have it in the size of it. habían 2 árboles de oliva que conectaban con el depósito. There were 2 olive oil that connect with it. El ángel le preguntó a Zacarías, Now, ¿entiendes? the angel asked
Zechariah if Y él he dijo, ¿qué es understood. esto? And he asked, what is that? Y el ángel le respondió, And the angel says, esta es la palabra de Jehová a Zorobabel, this is the word of God to Zerubbabel, que dice, that it says, no con ejército, not by might, ni con fuerza, not by power, sino con mi espíritu, ha dicho Jehová de los ejércitos. but by my spirit, says the Lord of. Entonces nos damos cuenta Now we realize que el aceite that the oil es un emblema del Espíritu Santo. is an emblem of the Holy Spirit. La lámpara se apaga The lamp runs out cuando el fuego del Espíritu Santo when the fire of the Holy Spirit empieza a menguar en nuestras vidas. start turning off in our lives. El apóstol Pablo aconsejó a Timoteo Apostle Paul gave an advice to Timothy en 2 de Timoteo 1:6. in the second book of Timothy, chapter 1. Le dijo, it says, aviva el fuego del don de Dios que está en ti. to fan into the flame the gift of God has with him. Le dice, aviva el fuego del don de It Dios. says, turn on that flame. Timoteo estaba desanimándose Timothy was going sad about it porque era joven, because he was young porque la responsabilidad era grande, and his responsibility was very big porque la gente lo menospreciaba. because people underestimated Entonces him. él se estaba debilitando. Now he was discouraging. Y la Biblia dice And the Bible says que Pablo le dijo, that Paul says, aviva el fuego del don de Dios. turn on that flame of the Holy Spirit. No of dejes God. que tu lámpara se apague. Don't let that lamp of you. Muchas veces en nuestra vida And sometimes in our lives, también nosotros sentimos que el Espíritu Santo empieza a apagarse en nuestras we vidas. also start feeling that the Holy Spirit is starting to go down in our lives. ¿Qué hacemos en esos momentos? What we do in those Debemos moments, seguir el consejo de Pablo a we should Timoteo. follow the advice to Aviva el fuego. fan the No dejes que flame. se apague. Don't let it turn off. Cuando sientes que tu lámpara se apaga, When you feeling that your lamp is turning aviva off, el fuego. you have to fan that Ponle flame. aceite. Put in oil on it. También la Biblia nos dice Also, the Bible says que el apóstol Pablo le aconsejó a los efesios. the Apostle Paul says to the Ephesians En Efesios capítulo 5, verso 18. in Ephesians chapter 5, verse 18, Le dijo, no os embriaguéis con vino, and says, do not get drunk with wine, en lo cual hay disolución. in which is dissipation, Antes bien, sed llenos del Espíritu. but be filled with the Spirit. Nosotros vemos solamente la parte negativa, We only see the negative part of it que dice, no os embriaguéis con vino. that says, do not be drunk with wine. No hay que emborracharse. We don't have to be drunk. Diga, no, no hay que emborracharse. Say that we don't have to be drunk. Prohibido emborracharse. We are not allowed to do that. Why? Why? Porque la Biblia lo dice. Because the Bible says so. No embriaguéis con vino. Do not get drunk with wine. Pero esa es una parte de la verdad. But that's one part of the truth. Porque dice allí, Because it says in porque it cuando tú te embriagas, that when you get hay drunk, desorden, hay disolución. there is dissipation in it. Pero la Biblia también dice, But the Bible also says, antes bien, but before that, sed llenos be filled del Espíritu. with the Spirit. Dice, sed llenos. It says, be filled. Nos enfocamos en la primera parte We should focus on the first part. y olvidamos la segunda And we parte forget the second del part mandato. of this mandatory. No te embriagues, correcto, Do not get drunk, that's right. con alcohol. No te embriagues con vino, Do not get drunk with alcohol, pero emborráchate del Espíritu. but get drunk of the Spirit. Antes bien, Before that, sed llenos. be filled, Sed llenos. be filled. Presta atención. Now pay attention. La expresión sed llenos This expression to be en el filled idioma griego on the Greek language, señala una acción continua. it means a continuously action. O sea, sed lleno It means to be y filled continúa siendo lleno. and continue doing Entonces that. tenemos cristianos So we have Christians que dicen, that says, yo fui lleno del Espíritu I was filled with the Spirit en una vigilia in a watch en el 1984.
in 1984. Y allí And there, el Señor me tocó the Lord touched y me, hablé en lenguas, and I spoke in tongues, en nuevas lenguas. in new tongues. Y fue algo maravilloso. And it was something wonderful. Sí, pero ¿qué pasó después? Yes, but what happened next? ¿Has vuelto a ser lleno? Have you been filled with it again? Tu lámpara se está apagando. Your lamp is running La out. Biblia dice, The Bible says, sé lleno be filled y continúa lleno. and continue being Es like como that. el automóvil. It's like the car. Si vas a un viaje largo If you go into a long y llenas ride el tanque de combustible, and you fill your tank of en algún gas, momento in some time tendrás que ir, detenerte you will have to stop y volver a llenar el tanque o volver a echar combustible. and turn that again, Porque si no, no llegas al lugar. because otherwise you're not going to ride. Hermano querido, Dear brother, ¿cómo está tu tanque? how is your tank? ¿Estás recorriendo You are riding y ya tu tanque está vacío? and your tank is already running out of fuel. Necesitas volver a la fuente You need to turn back y to ser the front nuevamente lleno del and Espíritu be Santo. filled again with the Holy Spirit. Entonces el Espíritu Santo, the Holy So the Spirit, Holy Spirit, es el aceite de nuestra vida espiritual. it is the oil of our spiritual life. ¿Por qué se acaba por qué se apaga la antorcha? Why the torch turns Porque se off? acaba el aceite. Why the oil? Segundo, Second, las lámparas se apagan the lamps turn por la insensatez. off because of the carelessness. La Biblia dice que las lámparas de las vírgenes se apagaron porque ellas no tenían aceite para volverlas a encender. The Bible says that the lamps of the virgin turned off because they didn't have oil. Ellas tomaron sus antorchas y salieron ya a esperar. They took their torch and went out there to wait, Y no fueron precavidas. and they were careless. A esta falta de preparación, And this lack of preparation, la Biblia le llama insensatez. the Bible called it El término griego es moros, The Greek term is moros, que además de insensato, in which addiction to foolish significa means cabeciduro, stubborn, necio, foolish, aburrido, dull, fatuo, fatuous, ignorante. ignorant. Mire, algunas versiones de la Biblia Some versions of the usan los Bible adjetivos despreocupados use the adjectives careless y descuidadas. and uncaring. Muchas veces Many times nuestras lámparas espirituales se apagan our spiritual lamps go porque somos out. descuidados, because we are careless, porque vivimos descuidadamente, because we live in the careless porque way, vivimos vidas despreocupadas because we live in en cuanto a la Careless llenura life. del Espíritu Santo. in the Holy Spirit filled. No nos preocupamos por volver a llenar la lámpara. We don't care in pouring out and filling that Y lamp, eso es insensatez. and that is a fullness. Eso es una actitud deplorable. That is an attitude that is not correct, Se nos olvida and we forget about que it. la vida cristiana es una continua renovación en el Espíritu. That in the Christian life is a continuously Que de renovation. tiempo en tiempo, That in time of time, usted y yo you and me, tenemos que regresar a la fuente, we need to come back to the fountain. volver a la fuente, We have to go back to the fountain, volver en oración going back and y praying, decirle, Señor, llena mi lámpara, and tell Him, Lord, fill my lamp, llena mi vasija, fill my, lléname de tu espíritu. fill me out with your Spirit. Así que ellas fueron insensatas. So they were foolish. No se preocuparon por llevar aceite extra. They didn't care about taking extra oil. Así que nuestras lámparas se apagan So our lamps go out cuando llevamos una vida despreocupada en cuanto a las cosas del espíritu. when we have a careless life with the things of the Spirit. No nos interesa. We don't care. No nos preocupamos. We don't get worried about it. Estoy bien. I'm okay. Con esto llego. I'm gonna get there with Pero this. nuestras lámparas se van apagando. And those lamps are running La out. luz se va apagando. The lights are turning off. El frío va llegando. The colds arrive. La oscuridad va The llegando. darkness arrive. El calor va disminuyendo. The heat comes. Lámparas que se apagan. The lamps are
turned it La off. tercera razón por la cual nuestras lámparas se apagan The third reason why the lamps es por la falsa Turn out. confianza. is because of the false confidence. Ahora, las vírgenes insensatas Now, the foolish virgins, no llevaron aceite, they didn't take oil, probablemente probably porque no esperaban because they were not que el waiting esposo demorara en ir a buscar a la novia. that group takes time getting the bride. Quizás se dijeron, They probably said, esto va a ser rápido. this is going to be fast. Con este aceite nos alcanza y nos es suficiente. With this oil, I have enough. Esa es una falsa confianza. That is a false confidence. Pero la escritura dice, But the scripture says, y tardándose el esposo, and while the bridegroom was delayed, todas cabecearon y se durmieron. they all slumbered and fell asleep. Entonces la falsa confianza So the false confidence nos hace creer make us believe que no necesitamos más aceite. that we don't need more oil. O sea, hay cristianos así. So there are Christians like that. Creen que no necesitan más aceite del They Espíritu. believe they don't need more oil of the Spirit. Creen que con la llenura inicial es They suficiente. just believe that with the beginning fullness, they have enough. Total, ya el Señor viene The Lord is already coming, y no hay que preocuparse. so we don't have to be worried about Pero it. estimados hermanos, But dear brothers, la Biblia the dice Bible says que la espera that the waiting hizo que todas cabecearan y se durmieran. makes all of them to slumber and fell asleep. Pero cuando se oyó el grito But when they hear that cry, de que había llegado el esposo, that the groom was arrived, ¿qué hizo la diferencia? what makes the difference? La diferencia la hizo el aceite. The difference, it was made by El the aceite oil, extra que llevaron las otras 5 the vírgenes. extra oil that the wise virgin took. La diferencia no estaba en la calidad It espiritual. was not on the quality of the spirit. Seguían siendo vírgenes. They still were virgins. Todavía tenían su antorcha. They still have the torch. Pero ya el testimonio del Espíritu But the testimony of the se spirit estaba apagando en was ellos. running out of in them. La diferencia entre las vírgenes prudentes y las The insensatas difference between the virgins that were wise and the foolish es el aceite extra. is the extra oil. La diferencia The difference entre un cristiano prudente y uno insensato between a Christian that is wise and one that is foolish es el depósito de aceite extra. is that oil that you have extra. Hermanos queridos, Dear brothers, de ninguna manera there is no way usted y yo that you and me podemos caer en la falsa complacencia can be in the false confidence de que ya lo he recibido todo de Dios, that I have received everything from God, de que ya lo tengo todo. that I already have everything. Tengo la revelación, I have the revelation. tengo el Espíritu Santo. I have the Holy Spirit. Hace 20 años hablé lenguas. 20 years ago, I spoke in tongues. Tuve el fruto del Espíritu. I have the fruit of the Spirit. Ya no necesito más. And I do not need Esa es any una more. falsa seguridad. That is a false confidence. Todos necesitamos We aceite. all need oil. El pastor necesita llenar el The aceite. pastor also needs to fill with oil. El diácono necesita llenar su The aceite. deacon needs to be filled with oil. El líder necesita llenar su The aceite. leader needs the oil. Llenarse de aceite. El creyente necesita llenarse de The aceite. Christian needs to be filled with oil. El discípulo necesita estar continuamente buscando la fuente. The disciple needs to be continuously finding the El maestro de escuela dominical necesita continuamente el The aceite. teacher needs that continuously being filled with No oil. podemos caer en esa falsa We complacencia. cannot be there on that false confidence. Necesitamos arder para Dios. We need to burn for God. Necesitamos ser como la zarza en Horeb, en el monte Horeb, We need to be like that cherub on the Arab mountain que ardía y no se consumía. that was burning and did not run out. Dile a tu hermano, So tell to your brother, vuélvete una zarza you ardiente. need to be like that Dígaselo, vuélvete una zarza ardiente. cherub that was burning. ¿Qué hizo la diferencia? What makes the difference? El fuego que llenaba la zarza. The flame that was in that, No había valor en la zarza. there was not any value on it. La zarza era de un material combustible rápido. It was a fast fuel
tree se quemaba rápido, and it burns very pero la fast. diferencia la hacía el fuego de Dios. But the difference was the fire of God. Tú y yo somos frágiles como una zarza, We are very fragile like that bud. pero la diferencia But the difference la va a hacer el fuego de Dios en is nosotros. going to be the flame of God in us. Sin el fuego de Dios, Without the fire of God, tú y yo somos una zarza frágil y débil. we are a weak bunch. Tenemos vidas frágiles. We have fragile life. Podemos pecar con facilidad. We can sin easily. Podemos desviarnos con facilidad. We can get out of the La road. diferencia la hace el aceite extra. The difference is made by Así the que este es extra un oil. llamado de Dios So this is a call from God, para todos nosotros, from all of us, sin distinción, without anyone, a no contentarse con una experiencia, to don't be just happy with one experience, a no menospreciar el Espíritu Santo, to don't underestimate the Holy Spirit, sino a continuamente estar con sed but por más de Dios. continuously be with thirsty and wanting to be Jesús se filled paró with en el God. último día de la fiesta So the last day of the party, y dijo, todo Jesus aquel que tenga sed, all of you that were thirsty, venga a mí y beba. come to me and drink. Y si bebe de mí, And if you drink from me, de su interior saltarán ríos de agua they're viva. going to jump rivers of living life. La Biblia dice And the Bible says que el apóstol Juan interpretó esto that the Apostle John interpreted this diciendo, saying, esto dijo this says del Espíritu from the Spirit que habían de recibir that they will receive todos los que creyesen en él. all the ones who believe on Him. Hermanos queridos, Dear la brothers, fuente está abierta. the fountain is open. La fuente es inagotable. It will never run out. Pero hace falta que tú y yo tengamos sed But it is missing that you and me have thirst de más del Espíritu de Dios. for more of the Holy Spirit of God. Necesitamos esa clase de sed We need that kind of thirstiness por más de Dios en nuestras vidas. for more of God in our life. Pero hoy en día But in these days, nosotros tenemos sed we are thirsty por las cosas, for the things sed de conocimiento, of rewarding sed de posesiones, as possessions. pero no tenemos sed del Espíritu de Dios. But we're not thirsty of the Él Holy dijo, Spirit of God. será una fuente en ti To have a fountain in que you, salta para vida eterna. to jump with the eternal life. Una fuente, It is a un fountain. río. It's a river. Hermanos queridos, Jesús dice, la Biblia dice que Jesús es el que nos bautiza con el Espíritu Santo. The Bible says that it's Jesus who baptized. No hay nadie más que bautice con el Espíritu Santo. It is Him who do it with the Holy Spirit. Él les dijo a los apóstoles, He tells to the apostle, quédense en Jerusalén stay in Jerusalem hasta que se cumpla la promesa de mi Padre. until the promise of my Father Él be prometió fulfilled. que iba a dar del Espíritu. He promised that He will give from the Holy Y en Spirit. Hechos 1:8 And in Act 1:8, dice, pero recibiréis poder. it says, but you receive power Cuando recibimos el Espíritu when Santo, we receive the Holy Spirit. recibimos We poder. receive power, Dunamis. Dunamis. dunamis, Poder, dinamita, power, dynamite, para vivir la vida to cristiana. live a Christian life. Hermanos queridos, Dear brothers, no se complazca falsamente. do not get comfortable easily. Todos necesitamos más de Dios, We all need more from God, más del Espíritu Santo. more from the Holy Spirit. Segundo lugar, quiero que observe conmigo And the second place, I want you to observe with me las señales the signs de que nos hace falta aceite, de que nuestro aceite se está acabando. Hay 4 señales. signs that the oil is running out. La primera de ellas es la indiferencia. The first one is the indifference. La indiferencia espiritual The spiritual indifference es la falta de sensibilidad is the lack of sensitivity y la inacción and inaction ante el mover de Dios at the movement of God y las cosas de Dios. and the things of God. La indiferencia The difference es cuando tú no sientes nada. is when you feel nothing. No te da igual si se mueve o no el Espíritu Santo en You tu don't vida o en la care iglesia. if the Holy Spirit is moving in your life or at the church. Es el poco importa.
Is the carelessness of that. No nos interesa orar. We do not care praying. Tampoco nos preocupa And we don't get worried about si it. leemos o no las escrituras o la If we Biblia. read or not the Bible. No vemos problemas We don't see problem on it. en no congregarnos. In not going to church. No sentimos la necesidad We don't feel that need de buscar de Dios. of finding God. Eso es indiferencia. That is indifference. La indiferencia The indifference es el estado de frialdad. is the state of coolness. Somos como un iceberg. We are Espiritual. like an iceberg, like a spiritual iceberg. Estamos fríos espiritualmente. We're so cold spiritually. Venimos a la iglesia We come to church y salimos igual. and we go out at the same. No disfrutamos la presencia de Dios. We do not enjoy the presence of God. No nos conmovemos ante las obras de We Dios. don't get moved with the acts of God. Nos da lo mismo We don't care si la gente se salva o no. if people get saved or not. Y tampoco nos movemos, no movemos un dedo para ir a evangelizar. And we don't move a finger. Somos going cristianos out. indiferentes. We are indifferent. Si en tu vida hay indiferencia, And if in your life you have that indifference, es que tu aceite se está acabando. it means that you are running out of oil. También, hermanos queridos, otra señal de que nos hace falta aceite Another sign that we're running out of es this que se oil manifiesta en nuestra vida un dominio cada vez mayor de los apetitos de la carne. is the increasing of the dominance of appetites of the flesh. La falta de aceite en nuestra lámpara The lack of oil in our lamp hace que la carne vaya tomando el control en nuestras vidas. make the flesh to take the control of our lives. Nos encontramos cada vez más We are more buscando satisfacer los deseos de la carne. seeking how to satisfy the desires of the flesh. Tenemos esa sed. We have that thirsty. Queremos satisfacer los deseos de la carne. We need to satisfy No the queremos flesh. mortificar la carne. We don't want to just stop that flesh feelings. Queremos satisfacerla. We want to give them all the desires. Amén. Buscamos satisfacer la carne. We find out how to satisfy it. En nuestra vida se experimenta un dominio cada día más y más del pecado, de los We deseos have- de la carne. An experience to feel more and more of sin Es que from the tengo flesh. como dijo una niña aquí, hoy amanecí con ganas de pelear. As a girl says in here today, I just wake up with the desire of fighting. Deseos de la carne. That's a desire of the flesh. La Biblia nos dice que los deseos de la carne The Bible says that the desires of son the flesh enemistad contra Dios. are the enemies from God. Y que nuestro trabajo es mortificar los deseos de la carne, no satisfacerlos. And our work is to stop those desires. Entonces nos cuesta cada vez más So it gets difficult every time crucificar la carne to crucify the flesh con sus pasiones y deseos. with all those desires. La carne tiene pasiones, The flesh has passions, deseos desires, y busca que nosotros los satisfagamos. and finds for us to be satisfied. Pero un cristiano lleno del Espíritu Santo But a Christian filled with the Holy Spirit entiende understands que su deber y responsabilidad that the responsibility es crucificar los deseos de la is to carne, crucify those desires, no satisfacerlos. not to satisfy them. Así que si en nuestra vida estamos satisfaciendo los deseos, So even de la our carne, life we're satisfied in the eso desires, significa that means que nuestro aceite se está apagando. that we are running out of oil. Otra tercera señal de que nuestro aceite se está apagando Another sign es que somos más tolerantes con el pecado. is that we are tolerant to sin. Nos damos cuenta que nos hace falta aceite We realize that we are needing the oil cuando empezamos a tolerar el pecado when we start tolerating the sin en nosotros in our lives y en otros. and in others. Me refiero a que empezamos a pasar por alto las cosas que antes nos desagradaban. And I refer that we see normal the things that are not, Porque entendíamos que desagradaban a Dios y no se conformaban a la voluntad de Dios. because we understood that they don't get according to the will of God.
empezamos a racionalizar y justificar al pecado we start thinking and justify y the las sin conductas pecaminosas de la sociedad. and those sinful behaviors. No importa que se amen, el amor es bueno y es puro. That's okay if they get in love. It's okay. Si es entre Love is pure. hombre y mujer, bien, y si es entre hombre y hombre, If también. it's between a man and a woman, it's okay. Empezamos a tener And conductas man de esa and man is forma. okay too. Ya no vemos mal We que don't se see asesine a un niño en el vientre. Wrong abortion. Para que venga a sufrir, mejor que se lo lleven. Why they come to suffer? It Una- is better to get rid of it. Oye, déjalo que tenga su canita al aire. So Empezamos nosotros we start a racionalizar to think y a justificar and justify el pecado. the sin. Ya no nos molesta, lo toleramos, We tolerate that. lo aceptamos. We accept it. Se te está acabando el aceite. We are running out of oil. La cuarta señal de que se está acabando el aceite en nuestras vidas The fourth sign es que nos volvemos irritables. is that we turn irritable. Muéstrame un cristiano irritable Show me a Christian that is irritable, y yo te mostraré un cristiano sin aceite. and I will show you a Christian without oil. Un creyente que está agotando el aceite A believer that is running out experimentará of oil cuadros de ira y enojo con más frecuencia en su vida. is one that is showing ¿Sabe, hermanos, anger cuando in his life. yo entiendo que necesito más aceite, que necesito volver a la fuente? You know, when I find out that I need more oil and go back to the fountain, Cuando todo el tiempo ando bravo, when I'm mad all the time, enojado, que todo me molesta. everything bothers me. El café está frío, The coffee is cold, está muy amargo, it is very bitter, está muy it dulce, is very sweet, está muy it caliente. is very hot, Todo me molesta. everything bothers me. Dejen la bulla. Stop the noise. Vives irritándote continuamente. And you get mad at everything Es que te hace continuously. falta aceite. It means that you need oil. Un cristiano que le hace falta aceite A Christian that needs oil, se molesta por todo y por nada. it gets mad about everything. Sus familiares sufrirán su agrio estado de ánimo. Their relatives will suffer. Ellos serán las víctimas They're going to be the victims de su ira e impaciencia. of the impatient and madness. Entonces, cuando tú entiendes que todo te molesta, So when you understand that everything bothers you, que no te aguantas ni a ti that mismo, you don't handle yourself, eso es señal that is a sign de que necesitas volver a la fuente a buscar that aceite. you need to run to the fountain to find oil. Cuando un carro no tiene aceite, no puede lubricar bien. When a car is running aisle Y en la out of gas, pantalla se enciende una luz and you see that lights on the que parece como una lamparita, ¿verdad que sí? it's like a little lamp, Y él dice, ay, se encendió la lamparita de Aladino en mi carro. and you're looking at that little lamp like Aladdin. Es que le falta It aceite. means that it's running out of oil. Y si sigue así, And if it's like that, las partes se van a pegar, se van a afectar. all that part's gonna be Porque va a haber demasiada fricción entre ellas. because there's a lot of friction between Y se them. va a estropear el motor. And the motor is gonna run. Un creyente sin aceite, A Christian without oil, su corazón, que es el motor, their heart Se that is the engine afecta. is gonna be affected. se daña. It's gonna get damaged. Entonces, estimado hermano, So, dear brothers, nosotros necesitamos renovar nuestro we aceite. need to renew that oil. Y mire, una de las señales de que usted se vuelve irritable And one of the signs that you became irritable es la falta de agradecimiento, is the lacking of thankfulness. es la falta de contentamiento. Is the lack of Entonces ya usted no da gracias a Dios por nada, ni para orar por la comida. so you are not thankful for anything. No vive en el contentamiento de Dios. You don't live on that happiness of God. Entonces, hermanos queridos, So, dear brother, una muestra de que te hace falta aceite a sign that you are lacking es que of el creyente oil irritable is that the Christian that is irritable no puede
adorar a Dios. cannot worship God. Está el hermano Adrián acá adorando a Dios, desgalillándose, Brother sintiendo Adrian is ángeles. here, worship, Y usted está allá atrás. and you are back there. Levante la mano, ¿para qué? Raise your hand. Why? De una vueltecita y ese relajo, ¿cuál es? Turn that and you see that like a Un grito de júbilo, ¿qué grito de júbilo? Ni que 8 cuartos. Pon tus palmas para Dios. No, estoy cansado, quiere que se me ponga la mano roja. and you feel like you're tired. Y el peor de todos, And the worst of all of them, hombre inquieto para el Señor. a little jump to God. Gociática, ¿qué le pasa? I Quiere have que me a dañe mi espalda lower saltando pain aquí. back, so I'm not No gonna puede pray. adorar a Dios. They can't worship God, Y critica a los que sí adoran a Dios. and they start criticizing the Ahí ones está who el do it. hermano, está como David enseñando las nalgas, You're like David showing the remolineando. Back parts. Eso que es el desorden. Es un that's a cristiano disorder. irritable, They turn on no irritable, puede adorar a Dios. and they can't worship God. Estas son las 4 señales Those are the 4 signs de que en tu vida y en la mía that in your life and mine, se está acabando el aceite. their oil is running out. En tercer lugar, On the third place, quiero hablarte de las consecuencias I want to talk to you about the consequences de tener una lámpara que se apaga. of having a lamp that goes out. Según la parábola, According to the parable, hay 3 consecuencias. there are 3 consequences. La primera de ellas The first one of them es que la pérdida del propósito. is the loss of the purpose. ¿Para qué fueron las novias a la casa, las vírgenes a la casa de la novia? Why the virgins went to the bride's house? Ellas fueron a recibir ¿a quién? Al esposo y acompañarlos They went to meet the a groom la cena de bodas, a la fiesta. and go with him to the wedding, to the banquet. Pero por la falta de aceite, But the lack of oil, las vírgenes insensatas the foolish virgins, perdieron ambos propósitos. they lose both of the purposes. Porque cuando llegó el novio, Because when the groom arrived, su llama se estaba apagando. the flame were running out, Y fueron a decirle a las otras vírgenes, and they went to the other virgins. dame de tu aceite, dame de tu Give me aceite, from your oil. dame de tu Give aceite. me from your oil. Hermano querido, Dear brother, eso es una experiencia personal. that's a personal experience. Cada uno tiene que buscarla. Each one of them have to Yo look no for puedo it. dar de mi aceite. I cannot give from my oil. Tú tienes que pagar el precio para buscar tu You aceite. need to pay the price to find your Yo no te oil. lo puedo regalar. I cannot give it to you. Eso es obra de Dios. That is a word from God. Y entonces les dijeron, vayan a comprar. So they told them to go and buy Y some. salieron corriendo And they run. a la medianoche. And at midnight, A la medianoche. in the midnight, A esa hora a buscar aceite. they went to find some oil. ¿Cuántos han salido en urgencia a buscar algo a la medianoche? How many of you have run to the grocery to find something at Vas a midnight? una tienda, está cerrada. You go to a grocery. Vas and a it's otra, closed. está cerrada. You go to another one. Vas and a otra, está you cerrada. go to another one. And, it's Llegas a closed. una, And you find one. está abierta, It is open. pero no hay lo que tú That is buscas. not what you're ¿A cuánto finding. les ha pasado? And how many of you happen that? Entonces ellas se fueron a buscar aceite. So they went to find some oil, Demoraron. and they last. Cuando regresaron, ya se había ido el cortejo. And when they returned, the court Perdieron el left, propósito and they lost their purpose de esperar al esposo y de celebrar las bodas. of waiting to the groom. Así And que la celebrate falta the de bride. aceite So the lack of oil, nos hace que nosotros it make us perdamos el propósito. to lose their purpose. La segunda consecuencia The second consequence es la imposibilidad de ordenar la vida. is the inability to organize life. La Biblia dice en el verso 7 The Bible says in verse 7 que cuando llegó el esposo, that when the groom arrived, ellas se despertaron they wake up, y dice la Biblia que arreglaron sus lámparas. and the Bible says that they fix their lamps. La palabra allí para arreglar And the word there to fix es la palabra griega cosmeo. Todo el mundo diga is conmigo the cosmeo. word cosmeo.
¿Ha usted visto, hermanos, esa palabra? Have you seen that word? Hay un almacén aquí en Panamá, se llama Casa Cosmos, ¿verdad que sí? There is a store in here that is called Te dije que Casa el Cosmos. viernes te dije que cosmos significa orden, And I told you on Friday that cosmos means order, pero también aquí la palabra cosmeo but also in here the word cosmeo, significa it means embellecer, to beautify, arreglar, to arrange, decorar, to decorate, hermosear, to make pretty, adornar, to adorn, poner en orden. and to put in order. De ahí de esa palabra cosmeo sacamos la palabra cosmético. From that word we take the word cosmetics. Entonces lo que está diciéndonos aquí So what is telling us here es que las vírgenes insensatas that the foolish virgins, no pudieron arreglar sus lámparas they couldn't fix their lamps porque no tenían aceite extra. because they don't have extra oil. No pudieron poner en orden. They could not put in order. No pudieron embellecer su vida They cannot beautify their life porque no tenían aceite. because they did not have oil. Hermanos queridos, Dear brothers, en la espera por el retorno de Cristo, in the waiting for the return of Christ, podemos cansarnos, we can get tired. podemos cabecear. Ellas We se can durmieron y doze off. cabecearon. They fall asleep. Podemos dormirnos. We can fall Ellas lo asleep, hicieron. and they did it. Pero lo que no podemos permitirnos But what we cannot allow es no tener aceite en nuestras is lámparas. not to have oil in our lamp. Entonces, la falta de aceite en nuestras So lámparas the lack of oil in our life es lo que impide que el Espíritu Santo ordene nuestras vidas. is what stops the Holy Spirit to order La our Biblia nos life. dice The Bible says que donde está el Espíritu Santo, that where is the Holy Spirit, allí hay libertad, there is liberty there, hay orden there is order, y hay gozo. and there is joy. La Biblia dice en Génesis The Bible says in Genesis que la tierra estaba desordenada y vacía, that the land was in disorder pero and que el empty, Espíritu Santo se movía sobre la faz de las but the aguas. Holy Spirit was moving around it. ¿Qué estaba haciendo el Espíritu de Dios moviéndose en el What was desorden? doing the Holy Spirit? It was moving, Creando orden. creating order. Puede que tu vida sea un completo desastre, Probably your life is a sea un complete completo mess. desorden, It is a complete mess. pero donde le permites al Espíritu Santo But when you allow the Holy Spirit venir sobre tu to vida, come about your life, Él va a crear orden. He will create that order. Él va a crear orden. He will create that El order. Espíritu quiere embellecer, The Holy Spirit wants to quiere make decorar y quiere ordenar tu clean. He vida. wants to decorate and Así que organize your la life. falta de aceite, So the lack of las oil, lámparas que se apagan, the lamp that is running out of it, impide stop que el Espíritu cree orden en nuestra vida. that the Spirit create order in our life. Esta es la razón por la cual hay un montón de creyentes desordenados. That's the reason why there is a lot of Christians Su vida with es un a desorden word that is all disorganized porque están sin aceite. because they are not La having tercera oil. consecuencia The third consequence es la puerta cerrada. is the closed door. La Biblia dice The Bible says que cuando ellas regresaron that when they come back con el aceite extra, with the extra oil, ya era tarde. it was late. Cuando fueron allí estaba la puerta cerrada. When they get there, the closed was door. Empezaron a The gritar, door was closed, and they start yelling, Señor, ábrenos, "Lord, open to us! ábrenos, Open to us! ya conseguimos We aceite, find oil. ya lo conseguimos. We already have it." Gritaban, They were yelling, pero no había respuesta. but there were no answers for them Hasta que se dignó el novio en responder until the broom wanted to y les dijo, answer them, no os conozco, and he told them, "I don't know you. no les conozco. I do not know you." Hermanos queridos, Dear brothers, esta es una respuesta dolorosa. this is a painful answer Que el Señor te diga al final, that the Lord told you at the end, no te conozco. "I do not know you." Tanto esperar So much of waiting para que al final quedemos por fuera. to the end we stay out. Hay un riesgo There is a risk, terrible a terrible risk en quedarse sin aceite. in running out of oil. Es la palabra de Dios. It is the word of God.
Dios, la Biblia dice The Bible says que el novio les dijo, that the groom says, no os conozco. I do not know you. Es mi oración It is my prayer que ninguno de nosotros that no one of us al final de su vida at the end of our life tenga que escuchar, would have to hear, no te I conozco. don't know you. Tanto esperar So much waiting para quedarme sin disfrutar. and stay without enjoying. Cuando leí el progreso del peregrino, When I read the progress of the pilgrim, me impresionó la parte final del libro. I got impressed by the last part. Cuando Cristiano ve When Christian saw que llega el cristiano según el mundo, the world, el cristiano según el mundo, the Christian according to the world, a las puertas de la patria celestial. to the gates of the heavenly place. Y cuando el ángel le pide su documento, And when the angels ask for the ¿dónde está el documents, acta que dice que tienes entrada? where is that identification that Él says you busca y have no encuentra. entered? And he find it Y no la encuentra. and he couldn't find it Porque nunca la tuvo. because he never has it, Porque nunca fue un verdadero creyente. because he never was a real Esa es Christian. la tragedia de estas 5 vírgenes That's the tragedy of these 5 virgins. que tenían una profesión externa. They have an external profession. Sí tenían lámparas, They have lamps, un poquito de aceite, a little bit of oil, pero no tenían un corazón completamente rendido a Dios. but they don't have a heart that was really surrendered to God. Por eso sus lámparas se apagaban. That's why their lamps run out of oil. Y el progreso del peregrino termina con esta advertencia, And in this book of the Pilgrim's Progress, donde Juan Bunyan dice, entendí that one Bunyan says that I understand que hay camino al infierno that there is a way to hell desde las mismas puertas del cielo. from the same gates of the heaven. Nunca os conocí. I never know you. Que Dios nos guarde, That God save us, porque la falta de aceite because the lack of oil te cierra la puerta. closes the door. Así que, hermanos queridos, So, dear brothers, no cortes el fluir del Espíritu Santo en tu vida. don't cut the flow of the Holy Spirit in your No life. dejes que nada corte el Espíritu Santo, el fluir del Espíritu Santo en tu vida. Don't let anything to cut that Holy Spirit in your life. Ahora, si tu lámpara se está apagando, Now, if your lamp is going out, vuelve a la fuente inmediatamente. go back to the source immediately. No demores, Don't delay, porque puede ser muy peligroso. because it can be very dangerous. Lo tercero, On the third, no te confíes de tu llenura inicial. don't trust on your initial feeling. Sigue buscando Keep looking más del Espíritu Santo, more from the Holy Spirit, porque hay más todavía para ti y para mí. because there is more for you and me. Cierra tus ojos. So close your eyes. Vamos a orar. We're going to pray. Allí en tu lugar, There in your place. cierra tus ojos. Close your eyes. Gracias por acompañarnos en nuestra transmisión. Esperamos que la palabra de Dios haya llegado a tu vida. Si tienes una petición de oración, no dudes en contactarnos por los medios que pasan en pantalla. Te invitamos a nuestros cultos presenciales los días viernes a las 7:30 de la noche y los domingos a las 10 de la mañana. Si deseas aprender más de la palabra de Dios, no dudes en contactarnos. Te esperamos en nuestra próxima transmisión. Que Dios te bendiga.